Bon dia, bon dia. Dios bendiciona bo grandemente. Ami ta Nairalyn Felicia y un bia mas mi ta contento, mi ta gradici Dios pa e oportunidad pa comparti e palabra di Dios cu bo y haci oracion di un acuerdo hunto cu bo. E teksto ku awe nos lo ban para ketu na dje ta keda hañá den e buki di Daniel, kapítulo tres, i nos ta ban lesa versíkulonan 20, 21, 24 i 25. E ora ei, Rei Nabukodonosor a keda mashá asombrá i a bula lanta. El a bisa su konseheronan, No ta tres hòmber nos a tira mará den e kandela? Nan a kontestá i a bisa rei, Sigur ku sí, o rei. El a kontestá i a bisa, Ata, mi ta mira kuater hòmber ta kana lòs den e kandela sin sufri ningun daño, i aparensia di e di kuater ta manera di un yu hòmber di e diosnan. Amèn. Ku e palabranan aki mi kier a invitá bo pa nos por ban den orashon ku fe. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, awe meinta Señor nos ke bini ku un kurason sumamente gradesido pa yama bo danki pa tur e kandelanan di prueba ku nos ta pasa den dje den nos bida. Tata awe meinta nos ta yama bo danki pa e kandela di debe. Danki pa e kandela di malesa. Danki pa e kandela di prueba na nos trabou. Danki pa e kandela di prueba di desempleo. Señor danki pa e kandela di divorsio. Danki pa e kandela di pruebanan ku nos estudio. Señor danki pa tur e kandelanan di problema den nos bida. Pero awe mi hinta Señor nos tin fe. Nos ta kere ku meskos ku un fòrnu kayente a wòrdu prepará pa Sadrak, Mesak i Abednego, I Señor Dios a obra ku nan tur tres a kana lòs den e kandela sin sufri ningun daño, asina tambe Señor awe mihinta nos ta kere ku Dios lo manda su angelnan protektor pa bin liberá i bin skapa nos for di e kandela di peliger ku nos ta den dje. Sin laga nos sufri ningun daño pasobra Dios, abo ta e Dios kapas, ku ounke nos ta kana den kandelanan di prueba, bo no ta laga nos kima, pasobra nos ta kere esaki den e nòmber di Hesus. E nòmber di Hesus tin poder. Danki Señor. Amèn i amèn. Asina ta. Danki Tata. Aleluya. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios. lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe, i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki, Papia Fe ku e Seru. E di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.